Wa amma waqtu wujubiha, na iyamua wettu riwajikenna sekke pittarae, fahuwa waqtu ghurubi syamsi min akhiri yaumin min syahri Ramadan, yaitu pada saat terbenamnya matahari pada hari terakhir dari bulan suci Ramadan. Faman kana hayyan fi hadzal waqt, narimakkuannanaro nigi-nigi tau tuo ri lalenna iyaro wettue, ya, ri wettu labunna mata essoe ri esso paccappurenna Ramalang, wujibat fitratuhu, wajib koritu risekke pittarari. Ya, wa man mata qablahu, naiyakia narekko engka tau mate riolo de'nafa nalabu mata essoe ri esso paccappurenna Ramalang, fala fitrata alaihi, ya, tidak ada kewajiban zakat fitrah baginya. Wa in wulida ba'dahu, makkotoparo paimeng narekko engka ana-ana rijajiang rimunri labunna mata essoe ri esso paccappurenna Ramalang, lam tajib alaih, de'to koritu nawajib isekke pittarari. Ya, jadi kesimpulannya bahwa seseorang itu wajib dikeluarkan zakat fitrahnya apabila dia mendapati bagian akhir dari bulan Ramadan dan ia mendapati bagian awal dari bulan Syawal. Idraku akhiri juz'in min Ramadan wa awwali juz'in min Syawal. Ya, jadi narekko engka tau dia hanya mendapati akhir Ramadan saja, tidak mendapati awal Syawal, bagian awal dari bulan Syawal, maka tidak wajib zakat fitrah. Contoh orang yang meninggal tadi sebelum masuknya Syawal, sebelum terbenamnya matahari. Ya, makkotoparo paimeng narekko Syawal mi bawang naruntuk, de naruntuk i Ramalang, ya, de'to nawajib isekke pittarari. Ya, seperti kasus, ya, seorang anak yang dilahirkan setelah terbenamnya matahari pada hari terakhir bulan suci Ramadan. Kia narekko engka ana-ana jaji ri yolona mangaribie, ya, ri esso paccappurenna Ramalang, ya, lalu kemudian ia hidup sampai memasuki bulan Syawal, maka itu wajib atasnya zakat fitrah, wajib risekke pittarari. Wallahu a'lam.